les belles paroles en la saison des fleurs. Quand vient la saison printanière, une fleur à ma boutonnière me rend son esclave quasi, à ce point qu'elle me pénètre. Cela vous étonne peut-être? Il en est cependant ici. Cette fleur que j'aurai choisie dirigera ma fantaisie, à son gré, pendant tout un jour. Influencera ma pensée d'une façon folle, insensée ou raisonnable tour à tour. Ainsi, par exemple, une rose me distraira de toute prose. Je songe à des vers radieux. Comme des fleurs, elle est la reine. Pour plaire à cette souveraine, il n'est que la langue des dieux. Si je porte un lys pur et chaste, au moins tant que dure son faste, en moi fleurit une autre lys. Que voulez-vous? Rien me part, mais j'ajoute qu'il est bien rare quand la fleur qui morne est un lys. Si c'est quelque étrange orchidée, plus encore étrange est l'idée qui s'empare de mon esprit. Est-ce au contraire une encolie? La rime veut mélancolie, c'est donc elle qui me meurtrit. Lorsque ma boutonnière éclate, un coquelicot écarlate, je suis orgueilleux comme lui. D'être rouge aussi je m'efforce, je bois comme un muletier corse, et je vais méprisant autrui. Mais par contre, une violette, toute douce et toute simplette, me rend modeste comme trois, et me donne le désir vague, ne croyez pas que j'extravague, de m'aller cacher dans les bois. Pour moi, ce n'est pas une chose qu'une fleur, pissenlit ou rose. C'est un camarade, un copain, à qui je raconte mes peines, qui me dit à son tour les siennes, en un langage super fin. Je mets tout mon cœur sur sa bouche, et s'il arrive que je touche à ses pétales gracieux, ce n'est que d'une main discrète, et pour admirer la pauvrette, j'adoucis l'éclat de mes yeux. La fleur s'impose à moi, que dis-je, m'attire comme le vertige, par ses pores, parfums et couleurs. Je suis né, pauvre poétastre, non sous l'influence d'un astre, mais bien sous celle d'une fleur. Fleurs des prés. Ce sont quelques fleurs des prés dont je fleuris votre couche et que vous parfumerez en y posant votre bouche. Des coquelicots ardents, des niels et des brises, fragiles fleurs du printemps qui tremblent aux moindres brises. Des sauges, des boutons d'or, avec de l'avoine folle, je ne sais quelle encore, vole, vole, mon cœur vole. Je suis sûr qu'en regardant, bien on y trouverait même de l'ortie et du chien-dent, où je ne suis qu'une brème. Le gypsophile coquet et l'invisible spergule font autour de ce bouquet comme un nuage de tulle. Toutes ces fleurs, mon amour, que le soleil accompagne, sont simples comme le jour et sentent bon la campagne. Elles ont en vérité tant d'esprit et tant de charme que j'en pleure de gaieté et puis que j'en ris aux larmes. Dans chaque bois, chaque champ, elles croissent comme l'herbe. On les cueille en les fauchant. Ça fait un bouquet superbe. Bouquet. Ces roses sont d'un rose étourdissant. N'est-il pas vrai, ma reine délicate? Et je crois bien que le lyrisme éclate en ses œillets éclaboussés de sang.
Quoi de plus lent ici que ces stramoines? Ces glaïeuls pour moi n'ont pas de prix. Dans quelle aurore ont-ils été surpris? Quel incendie embrasse et pivoine? Voici ciel pur comme la vérité, clair de lune avec le rêve chaste, ont revêtu l'inexprimable faste, ces fleurs de grâce et de virginité. Ce folle orchis veut se moquer sans doute, malgré son luxe et son geste élégant, il est aussi par trop extravagant. C'est un oiseau qui bat de l'aile. Écoute. Aimez un peu ces fleurs de haricots, ces fines fleurs de lin, d'un bleu modeste, vont rafraîchir et câliner de reste vos yeux blessés par ces coquelicots. Ce souci d'or fait un sacré tapage, à lui tout seul. Calmez-vous, fier souci, si chaque fleur criait ainsi. Merci, il faudrait fuir sur un autre rivage. Heureusement qu'à côté de cela sont des astères, la sapience même, des dahlias idiots, mais que j'aime. Oh, les pavres sublimes que voilà. Toutes ces fleurs aux pétales de flammes, et d'aubes claires et d'ineffables ciels, urnes d'amour où s'éveillent les miels, sont-elles pas vivantes, ma chère âme? Ouais, leur cœur bat et palpite leur chair, au moindre vol d'insectes qui les touche, et c'est fleurir la pudeur sur leur bouche, et leur suave haleine étonne l'air. Toute palette en est intimidée, au cousailles, dans ces caquets monos, de ces pinceaux vifs comme des moineaux, en donne seul une lointaine idée. Tiens, mais j'avais des phlox épanouis parmi ces fleurs. Qu'en ai-je fait? Sans doute. En me pressant, j'ai dû les perdre en route. Rappelle-toi qu'ils étaient inouïs. Je tiens les fleurs, moi, pour surnaturel. Je ne saurais sans les fleurs être heureux. Mon regard va, comme un chat amoureux, les caresser et se frotter contre elles. Fleurs, ton œil ne peut saisir les fleurs que tu fais naître. Quand tu daignes fouler le sol, il faut avoir mon cœur, vois-tu, pour les connaître. Il faut t'aimer d'un amour folle. Elles saoulent mes yeux, et je puis te les dire. J'en connais le parfum aussi. Il est plus inouï que tout ce qu'on respire. Si tu veux leur nom, les voici. Ce sont d'abord des lys d'une blancheur suprême, tels qu'ils ne s'en trouvent qu'aux cieux. Élégants comme toi, purs comme ta chair même, et comme toi délicieux. Ce sont de fins muguets dont les clochettes blanches, pareilles à tes clairs dents, tintinabulent comme en avril dans les branches, le rire argentin du printemps. Ce sont des liserons, ce sont des églantines, des pavots qui vont s'embraser, et des roses pompons aux bouches enfantines qui te réclament un baiser. Ce sont des boutons d'or et puis des chrysanthèmes, des pervenches et des barbeaux, aussi bleus que tes yeux, qui le sont plus eux-mêmes, que le ciel pense qu'ils sont beaux. Des menthes, des œillets et de la marjolaine, des parfums de toute saison, qui mettent sur ma lèvre un peu de ton haleine en me prenant de ma raison. D'ardents coquelicots, de sourdes scabieuses, qui veulent des mains de velours pour les cueillir, fleurs qui, de ta grâce envieuse, ont près de toi des gestes lourds. Ainsi comme l'on voit la naissante aurore croître une à une les couleurs, de même on voit germer et se hâter d'éclore sur ton chemin toutes les fleurs. Mais la terre aussitôt redevient morne et nue quand tu n'y poses plus tes pas. Bienfaisant, ce n'est plus pour moi qu'une inconnue. Rien ne fleurit où tu n'es pas.
Une belle matinée de printemps. En ce matin où la douceur est telle qui se répand par les bois et les champs, qu'il n'y a rien d'ineffable comme elle, dites-moi si vous croyez aux méchants. Ouais, je ne sais pourquoi me vient ce rêve, mais n'est-ce pas, au Seigneur qui m'entend, qu'il y a des jours où le mal est en grève, où tout le monde est bon en même temps. Distique, que la douceur toujours habite dans vos yeux quand vous regarderez les étoiles des cieux, que vos oreilles soient des coquillages roses qui gardent le murmure harmonieux des choses. Ne respirez jamais qu'avec effusion les délicats parfums de la création. La fleur que vous cueillez, comme vous éphémère, soit telle qu'un enfant caressé par sa mère. Aimez le vin, aimez les bons fruits de velours, car l'âme de la terre y resplendit toujours. Soyez bons, la bonté vous parfume le cœur, et vous réchauffe ainsi qu'une forte liqueur. Soyez bons pour l'enfant, le vieillard et la femme, et ces faibles seront les soutiens de votre âme. Soyez bons pour les nids cachés dans les buissons, les nids vous chanteront leurs plus belles chansons. Soyez bons pour les fleurs et pour les doux poètes, et poètes et fleurs vous donneront des fêtes. Soyez bons pour le pauvre affamé du chemin, et vous aurez un diamant dans chaque main. Soyez bons pour le riche et le seigneur gothique, et vous aurez en vous la rose archangélique. Soyez bons pour les bons et les honnêtes gens, et soyez bons 2 fois pour ceux qui sont méchants. Jeunesse. Je me souviens d'une contrée que j'ai visitée autrefois. Comme au jour qu'elle s'est montrée à mes yeux, encore je la vois. Elle était parfumée et verte, y chantait que d'oiseaux siffleurs, et de ciel bleu toute couverte, elle se pâmait sous les fleurs. Sans doute pour la faire éclore, les cieux un jour s'étaient baissés. Je l'entendis toute sonore, d'éclats de rire et de baisers. Elle était folle, enchanteresse, et fraîche comme l'eau des puits. Elle s'appelait la jeunesse, mais je ne l'ai su que depuis. Page d'album. Autrefois, nos belles années s'en allaient tout droit devant elles et s'imaginaient immortelles leur éphémère destinée. Folles, rieuses, mal peignées, en désordre, ces jeunes fées galopaient, de ciel bleu coiffés, et cueillaient les fleurs à poignées. Elles s'en allaient, les coquettes, humant leurs frais de l'espérance, avec une telle assurance, vers on ne sait quelle conquête. Le ciel suspendait ses écharpes, des clartés sur ses belles gueuses, et dans les forêts lumineuses, le vent chantait comme des harpes. Hélas, peu d'elles sont revenues, ayant conquis de périssables et fragiles châteaux de sable,
et de 20 palais dans les nues. Nous avons vécu notre jeunesse comme des enfants insoucieux, étant les plus fous que je connaisse, sous la voûte des cieux. Quelle joie avons-nous eue, en somme, quel misérable contentement. Avons-nous joui de l'art d'être homme pendant un seul moment. Sérénade. La nuit chastement se voile et s'emplit d'étoiles d'or. Mon étoile reste, reste encore. C'est dans la céleste plaine une ardente floraison. Ton haleine trouble ma raison. Vois derrière ce nuage éclore un lys argenté. Ton visage n'est que volupté. C'est Phébé, sa douce flamme s'épanouit dans les cieux. Ma chère âme, montre-moi tes yeux. Comme elle est une et mignarde, sourit-elle pas quasi? Oh, regarde, moi toujours ainsi. La cage. Ma tête est une étrange cage où dorment 1000 oiseaux siffleurs. Ils sont jolis comme des fleurs sous leur divertissant plumage. Si je veux troubler leur sommeil et faire chanter de l'aurore cette cage multicolore, je bois un peu de vin vermeil. Aussitôt commence la fête. Fauvettes meurent les pinsons, m'assourdissent de leurs chansons et tourbillonnent dans ma tête. Le rossignol donne le la, il possède toute la lyre, et l'alouette tire-lire, lire, l'en-la. Le vif courcaillet de la caille se mêle aux trilles du lino, et le misérable moineau y va de son refrain canaille. C'est un vacarme s'il en fut, à peine si je m'entends vivre. Ces bougres-là me rendent ivre, avec leur terrible raffut. En tout cas, ils sont gais, les pauvres. Ils sifflent, d'après leurs aïeux, les dialectes merveilleux que l'on parle dans les Hanovres. Ce sont mélanges assortis de Volapük et de Kabyle, où le cochon le plus habile ne trouverait pas assez petit. D'indéchiffrables l'allume. Il n'est pas jusqu'au perroquet qui ne jappe comme un requin, le détestable singe à plumes. Pépier, gringoté en chœur, dans ce désordre mémorable, faites un tapage du diable, chers petits oiseaux de mon cœur. Pour vous sortir de la nuit noire et vous voir naître la gaieté, grâce à ce vin fait de clarté, je passerai mon temps à boire.
la lune. Or, la lune d'argent disait au soleil d'or, si tu es empereur, je suis impératrice. Et quand d'un léger vol au ciel je prends l'essor, mes poètes aimés me nomment bienfaitrice. Je suis pâle, il est vrai, mais je suis belle aussi. Et quand tes derniers feux se sont éteints dans l'onde, c'est mon tour de voguer sur le monde obscurci, comme un grand cygne blanc sur une mer profonde. De délicates fleurs dont le cœur est fermé, par le trop vif éclat du jour intimidé, dingue s'épanouir pendant mes nuits de mai, par mon tiède regard doucement fécondé. Par les forêts de rêve et les bois apaisés, je berce les amants dans mes limpides voiles. Mes rayons leur sont doux ainsi que des baisers, et je suis reine avec mon cortège d'étoiles. Je passe lentement et ne fais pas de bruit, de crainte d'éveiller les vierges endormies, et pour les pauvres gens que l'âpre sort poursuit, mes yeux fleurent de lésions des lueurs amies, et je guide les bons ivrognes dans la nuit. Sonnet. Le matin, dès mon œil ouvert, j'ouvre mon œil et je regarde. Si par hasard ou par mégarde, je ne vois pas le printemps vert. Mais non, le même ciel qu'hier, terne comme un paquet de hardes. Il vente, il pleut des hallebardes. Merde, c'est encore l'hiver. Eh bien, que le diable m'emporte, si pendant qu'il hurle à ma porte, je ne fais au coin de mon feu, en dépit de ces jours moroses, quelques rimes sur le ciel bleu, sur le printemps et sur les roses. Oh, vin, jardin habité par le suave Ariel, où viennent se griser de parfums et de miel les papillons poudrés et les blondes abeilles. Oh, vin, fais mon cœur chaud et mes lèvres vermeilles. Orgies étourdissantes où filles et garçons font assaut de baisers, de danses, de chansons, au bruit des tambourins bourdonnants et des flûtes. Oh, vin, dans ma cervelle il faut que tu culbutes. Gai paradis où deux amoureux de 20 ans, qui sont coiffés de grâce et vêtus de printemps, sa main ingénument dans les molles prairies. Ô vin, débite-moi 1000 galanteries. Temple prestigieux, rond, s'il n'est pas carré, sans cesse palpitant du rouge feu sacré, qu'entretient chastement une jeune vestale. Ô vin, habille-moi de pourpre oriental. Torrent impatient dont les flots turbulents semblent un vol fantasque et brusque d'oiseaux blancs, qui dans l'air irisé iraient semant leurs plumes. Ô vin, je veux bondir sur tes folles écumes. Mer éternellement pacifique, toujours, le marin y connaît l'ivresse des retours, sous les yeux bienfaisants des lointaines étoiles. Ô vin, sillonne-moi d'espoir, céleste voile. Église où sur l'encens et comme épris de ciel montent les chœurs divins de Bach et de Handel, multipliés vers Dieu par les orgues mystiques. Ô vin, emporte-moi sur l'aile des cantiques. Admirable festin où des rois très cléments boivent à la santé des poètes charmants.
Roi n'ayant que le beau pour loi, le beau pour culte. Vin, distrais-moi du mal par ton joyeux tumulte. Éveil de la nature au joli mois d'avril, quand un peu de douceur flotte dans l'air subtil, quand s'y poindre partout la sève rose et verte, vin, sois-moi sur le bien une croisée ouverte. Fontaine de jouvence où se baignent les dieux, fais mon cœur toujours jeune et toujours radieux. Miroir de vérité brillant comme la flamme, ô vin, quand mon ivresse on sache encore mon âme. Ciel que ne peut fixer le regard ébloui, où le soleil d'été demeure épanoui, sans que dans l'océan jamais il s'engloutisse. Ô vin, dis à mes pas le chemin de justice. Ville en fête, voici le César triomphant, porté par ses soldats comme un petit enfant, lui et son char paré du sang de la victoire. Ô vin, ordonne-moi de mépriser la gloire. Poème de tendresse écrit par Valmiki, dont la seule lecture ennoblit le yogi, que la bonté chez moi devienne machinale. Ô vin, vin d'amarante et de pourpre automnale.